Feria quinta infra hebdomadam trigesimam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In ipsa ora, accesserum quidam fariseorum ad iesum dicentes ili, exi et vade inc, quia erodes vulte occidere, et ait ilis, Ite et dicite vulpi ili. ecce eicio demonia et sanitatis perficio odie et cras, et tertia consumorum. Veruntamem, oportet me odie et cras et sequenti ambulare, quia non capit profetam perire extra Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, quae occidis profetas et lapidas eos, qui misisunt ad te. Quotiens volui congregare filios tuos quem ad modum avis nidum sum supinis et noluistis. Ecce, relinquitur vobis domus vestra. Dico autem vobis, non videbitis me, donec veniat cum dicetis, benedictus cui venit in nomine domini. Verbum domini. En aquella ocasión se acercaron unos fariseos a decirle, márchate de aquí porque Herodes quiere matarte. Él contestó, "Id a decirle a ese zorro, hoy y mañana seguiré curando y echando demonios, pasado mañana llego a mi término, pero hoy y mañana y pasado tengo que caminar, porque no cabe que un profeta muera fuera de Jerusalén. Jerusalén, Jerusalén. Te matas a los profetas y apedreas a los que se te envían. Cuántas veces he querido reunir a tus hijos, como la clueca reúne a sus pollitos bajo las alas, pero no habéis querido. Vuestra casa se os quedará vacía. Os digo que no me volveréis a ver hasta el día que exclaméis: Bendito el que viene en nombre del Señor. Palabra del Señor. En tejora. προσέλεθαν τίνες εσφαρισάγιοι, λέγοντες αυτό, έξελθε καί πορεύου εν τέουθεν, ότι χερόδες θέλεησε από κτέιναι. Καί είπεν αυτοίς, οριουθέντες είπατε τε αλόπεκοι τάουτε, ειδού εκ βάλω δαημόνια, καί άσεις από τέλος έμερον καί αύριον, καί τε τρίτε plen dei mes emeron, cae aurion, cae te ejomene, por eu estai, hoti uken degetai profeten, apolestai exo Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, e apocteinus tus profetas, cae lizo volusae, tus apestalmenus prosauten, posakis ecelesa, επιζουνάξαει τα τέγνα σου, χον τρόπον ορνείς νοσιάν χυπότας πτώρυγας, καί ούκε θελέσατε, ιδού αφίεται η χυμήν ο οίκος χυμών. Λέγω δε χυμήν, ούμε είδετε με, χεως χέξε ηχότε, έιπετε, ευλογεμένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.